sambal. Tinipane ketaninan, king paraiso eternal. Itang gabuna palaring ewanin tao-tawan. Kang Kristong tataghalana, karinete ikalupa, iyara na makatulad. Mangayanan at banwa, ingat lupulot at lupa. Ingeren Mariang Lawin, alalawan nagkakakit, magyayan pinares, begigalupang masakit, kinlagwan ang alang tungis, at tanungan tiketa, Ikristas Santa Maria, Cardano Paninggaluan, uliling mo para in Trinidad Santísima. Ingeren namaslan, dilinang babaeng wagas, karing lupa na katulan, serya ng pera sampat ng Santísima Trinidad. Iyang siksak na isulit, ikasalanan nililit, karyepin mong ibayin, Ingrid Mariang Lawin, ora pukim pecatoris. Pangaras ng panaunan, king estado iglesia, ining maulang aking dalaman, karnebingin ko na, king timbos king sablang sala, ing malakat ng persona, ing Santísima Trinidad, kinanwayang dayang litan, ingat yan ang lawit sampan, ning Birhen Maria Maslan. Gewaning katawanitan, miglalang nemang karadwa, inyang api abenalo, ikat mga persona kita, tinipanet mikiyagong, kaligemi palagiwan, Jesu Cristo.
pakibot nagketinan, misteryo iting malalam, beri magbanong ang sakdal, king Diyos sa makapayan, Indian iging asawan Jesus iting manasanto, minibusay kalaro, ingyayahus na kaya, yung Padre putativo, kahit ang ituturan, tiging sa salpantaya, itinangke gana-gana, inyawobi isang milasa, king hanggang kabaldugana, pangadyan ke atuki ka. Ba't ka rin sublineman, king balong kuman, ding mabiyang komete, ing aglas na karing banal, banwan o panok na Tataong Kristiyano sasamba kang Yesu Kristo, malas masan tuyagan mo, pangapalyari ng tawa, sangkanking kasalanan mo. Oh,
namin Senyor.